أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın zikri devam ediyordu. Kendisi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalığında kendisine hizmet ettiğinin zikri vardır. Sahih Buhari'de rivayet vardır. Ubeydullah bin Abdullah beyan etmiştir. Dedi ki Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a beyan ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalandığı zaman, hastalığı uzadığı zaman kendi zevcelerinden izin aldı. Yani benim evimde kalacağı konusunda ki orada bakılsın kendisine. Hepsi izin verdiler. Bunun üzerine iki kişi arasında çıktı. Ayakları sürünüyordu yere. Abbas ve başka bir kişinin Hazreti Ayşe'nin evinden çıktıydı. Oradan çıktı camiye gitmek için. İki kişinin yaslanarak. Ubeydullah dedi ki ben bunun zikrini Hazreti İbn Abbas'a yaptım. Hazreti Ayşe'nin söylediği dedi ki biliyor musun kim diyor ikincisi. Hazreti Ayşe'nin ismini söyledi. Ben dedim ki hayır. Birisi Hazreti Abbas idi, ismini söyledi ve ikincisinin ismini söylemedi. Dedi ki Hazreti Ali bin Abi Talib idi. Hazreti Abdullah bin Abbas beyan eder. Hazreti Ali bin Abu Talib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanından kendi hastalığı esnasında dışarı çıktı. Sordular insanlar, ey Ebu Hasan bugün Resulullah'ın tabiatı nasıldır? Dedi ki elhamdülillah bugün kendisinin tabiatı daha iyidir. Bunun üzerine Hazreti Abbas bin Abdülmuttalib Hazreti Ali'nin elinden tuttu ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum siz 3 gün sonra başka birisine tabi olacaksınız. Çünkü Bahuda Allah adına yemin ediyorum ben görüyorum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hastalıkta çabuk vefat edecek. Çünkü ölüm anında Banu Abdülmuttalib'in çehrelerini ben iyi tanıyorum. Gelin biz şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gidelim ve kendisine soralım. Bu muamele yani hilafet kimlerde olacak? Eğer bizde olursa biz onu öğreneceğiz. Eğer bizden başkasına verirlerse o zaman yine de kabul edeceğiz. Ve bu konuda bir vasiyette bulunacak bize. Hazreti Ali dedi ki Allah adına yemin ediyorum eğer biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu şeyi sorarsak ve kendisi bize bu onur vermezse insanlar bize bu onuru vermeyecekler. Allah adına yemin ediyorum ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu konuda asla sormayacağım. Bu Sahih Buhari'nin rivayetidir. Sahih Buhari'de Arapça kelimeler böyledir. Anta vallahi ba'da salasin abdus sağ.
Bunun konusunda Hazreti Veliullah Şah radıyallahu anh kendi kitabında bir not koymuştur. Not yazmıştır. Öyle birisi için kinayedir, bu işaredir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra başka birisine tabi olacak. Anlamı şudur ki kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 gün sonra vefat edecek. Hazret Amir'den rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Al-Fazıl ve Usama bin Zeyd gusül yaptırdılar ve kendisini mezara indirdiler ve bir rivayet vardır. Onlar kendisiyle birlikte Hazreti Abdurrahman bin Avf'ı dahi ilave ettiler. Hazreti Ali ve Hazreti Ebu Bakır'ın biati konusunda Hazreti Ali Hazreti Ebu Bakır'a biat ettiği bir zikir, değişik rivayetler var bu konuda. Bu konuda yazılıdır. Şöyle. Çünkü bazı rivayetlerde şöyledir ki Hazreti Ali rıza ve rağbet ile isteyerek hemen Hazreti Ebu Bakır'a biat etti. Bazılar bunun aleyhinde derler. Her neyse Hazreti Ebu Said Hudri'den rivayet vardır. Muhacirler ve Ansarlar Hazreti Ebu Bakır'a biat ettiler. Hazreti Ebu Bakır minbere çıktı. İnsanlara baktı. Hazreti Ali'yi görmedi orada. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ali konusunda sordu. Ansardan bazı kimseler gittiler. Hazreti Ali'yi beraber getirdiler. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasının oğlu Hazreti Ali'ye muhatap olarak dedi ki Resulullah'ın amcasının oğlu ve kendisinin damadı sen Müslümanların gücünü kırmak mı istiyorsun? Hazreti Ali arz etti. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesi ceza vermeyiniz bana. Yakalamayınız. Ondan sonra biat etti Hazreti Ebu Bakir'e. Tarih-i Taberi'de vardır. Habib bin Abu Sabit'ten rivayet vardır. Hazreti Ali kendi evindeydi. Adamın birisi kendisine geldi ve ona denildi ki Hazreti Ebu Bakır biat etmek için vardır. Hazreti Ali'nin üzerinde uzun kamis vardı. Gömlek dışarı çıktı. Üzerinde bir izar yoktu ve başka bir çarşaf da yoktu üzerinde ki ben geç kalmayayım diye. Bu endişeyle dışarı çıktı. Hazreti Ebu Bakır biat etti ve Hazreti Ebu Bakır'ın yanında oturdu. Sonra kendi elbiselerini getirdi ve orada elbise giydi ve Hazreti Ebu Bakır'ın meclisinde kaldı. Hazreti Allama İbni Kasir diyor ki Hazreti Ali bin Ebu Talib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra ilk gün yahut ikinci gün biat ettiydi. Ve bu doğrudur. Çünkü Hazreti Ali Hazreti Ebu Bakır'ı asla bırakmadı. Ve Hazreti Ebu Bakır'ın arkasında namaz etmeyi dahi terk etmedi asla. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hazreti Ali konusunda Hazreti Ali Karramallahu vajha ilk olarak Hazreti Ebu Bakır'ın beytinden biraz geç kaldı. Fakat eve giderek birdenbire aklına ne geldi? Sarık dahi sarmadı ve hemen biat için geldi. Ve daha sonra sarık istedi. Demek ki kalbinde bir düşünce olacak ki bu çok büyük bir masiyettir, günahtır. Onun için acele etti ki sarık dahi sarmadı. Tam olarak elbise dahi giymedi ve hemen geldi. Bazı diğer rivayetlerde şu beyan edilmiştir. Hazreti Ali Hazreti Fatma'nın vefatından sonra Hazreti Ebu Bakir'e biat etti. Sahih Buhari'de olduğu gibi Hazreti Fatma'nın vefatına kadar biat etmedi Hazreti Ali. Birçok ulema Sahih Buhari'deki bu rivayeti cerh etmişlerdir. Hazreti İmam Behki As-Sunanul Kubra'da İmam Şahabuddin Zuhri'nin rivayetini zikrederek şöyle zikretmiştir. Hazreti Ali
Hazreti Ebu Bakır'ın biyetini Hazreti Fatma'nın vefatı sona kadar yapmamıştı biyet yazıyor. Tercümesi şöyledir. İmam Zuhri'nin bu sözü ki Hazreti Ali Hazreti Ebu Bakır'ın biyetinden Hazreti Fatma'nın ölümüne kadar geri kaldı. Bu kendisinin bir sözüdür. Ve Hazreti Abu Said Hudri'nin rivayeti. Daha doğrudur. Orada şu zikredilmiştir ki Hazreti Ali Sikife'den sonra genel biatta Hazreti Ebu Bakır'ın eli üzerinde biat etti. Ve bazı ulemalar Buhari'de mevcut bu rivayeti şöyle tatbik ettiler. Bu ikinci beyate tecdid ismini verdiler. Belki bu ulemalar düşünüyor olabilirler ki Buhari gibi bu kitabın orada olması konusunda gereklidir ki mutlaka bir şey olacak. Hazreti Ali'nin ikinci biyati ismini verelim. Her neyse bu gerekli değil. Buhari'nin bütün rivayetler doğru olsun. Doktor Ali Muhammed Salabi kendi kitabı Sirat Emirül Muminin Ali bin Ebu Talib Şahsiyetuhu ve Asaruhu da şöyle yazmıştır. Allama İbn Kasir ve birçok ehli ilim sahibinin yanında Hazreti Ali 6 ay sonra Hazreti Fatma vefat edince biyetini tecdid etti. Biyetin tecdid etti. Tecdidi biyet ismini koydular. Biyet ettiydi daha önce. Fakat Hazreti Fatma'nın vefatından sonra tekrar biyet etti. Hazreti Allama İbn Kasir yazıyor. Hazreti Fatma vefat edince Hazreti Ali uygun gördü. Hazreti Ebu Bakır ile birlikte kendi biyetini yenilesin. Hazreti Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi eseri Sirrul Hilafet'e şöyle beyan ediyor. Urdu tercümesi şöyledir. Arapçada bu kitap. Eğer farz edersek bile Sıddık-ı Akbar suçlamalar konusunda izah ediyorlar. Hazreti Ebu Bakır'ı suç atıyorlar. Ve diyorlar ki Ali'nin halife olması lazım idi o zaman. Bunun izah ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki eğer bir farz edersek bile Sıddık-ı Akbar öyle kimselerden idi. Onlar dünya ve onun eğlencelerini üstün tuttu ve istedi ki gasip idi. Böyle bir durumda biz mecbur olacağız ki o zaman şunu dahi kabul edelim ki Allah'ın arslanı Ali dahi münafıklardan idi. El-İyazu billah. Ve onun hakkında düşündüğümüz gibi dünyayı bırakarak Allah ile alaka kuran olmayacak. Dünyanın ve eğlencelerine düşen ve onun eğlencelerine aşık olan olacaktır. Onun için kafir murtedileri bırakmadı. Diyor ki Hazreti Ebu Bakır konusunda kötü kelimeler kullanılıyor. Mudahene popoçuluk ile geçirdi günlerini. Ve 30 seneye kadar tekiye yaptı. Sonra Sıddık-ı Akbar Ali radıyallahu anh kafir ve gasip idi bazı kimselere göre, Şiilere göre. O zaman niye onun biyetine razı oldu? Ve neden zulüm ve fitne ve irtidat ile diğer ülkelere hicret etmedi? Allah-u Teala'nın yeri geniş değil miydi ki hicret edip başka yere gitsin? Takva sahiplerinin sünneti olduğu gibi ve Faşiyar İbrahim'e bakın. Hakkın şehadeti için nasıl kuvvetliydi, nasıl himmet sahibiydi. Baktı ki babası saptı ve doğru yoldan sapmıştır. Ve baktı ki onun kavmi putlara tapıyor. Ve Allah-u Teala büyük Allah'a bıraktılar. O hemen korkmadan, onlara perva etmeden, onlardan yüz çevirdi. Aldırış etmeden ateşe kondu ve tekiye yapmadı. Budur iyilerin sireti. Kılıç ve oklardan korkmadılar. Tekiyenin günahı kebire ve behayasızlık kabul ediyorlar. Eğer faraza onlardan bu küçük bir
hareket ederlerse Allah tarafından istiğfar eyleyerek ona dönerler. Biz hayret ediyoruz. Ali radıyallahu anh bunu bilerek bile ki Siddik ve Faruk kafir ve gasıptırlar. Onlara nasıl biat etti? Hazreti Ali her ikinin birliğiyle uzun zaman beraber kaldı ve ihlas ve inançla onlara tabi oldu ve asla zaaf göstermediler ve kerahat dahi göstermediler. Başka bir sebep dahi araya girmedi ve kendi iman ve takva kendisine mani oldular. Buna rağmen kendisinin fesadı, kafirliği ve irtidadını biliyordu. Ayrıca kendisinin ve ekvame alem arasında bir kavimleri arasında bir kapalı bir perde yoktu, bir kapı yoktu. Kendisi de bir esir değildi. Bu durumda kendisine vacip idi ki başka bir Arap bir doğu yahut batıdaki bir ülkeye gitsin. Eğer öyle bir durum ise hicret edebilirdi, gidebilirdi ve insanları savaşa sürüklerdi. Bunlar mürted ve kafirdirler. Bunların elinde savaşalım. Ve Badiye'deki yaşayanları savaşa çıkardı. Ve mürted olanlarla savaşırdı. Mesela Kezzab etrafında aşağı yukarı 100.000 insan toplanmıştı. Ali bu ülke buna daha fazla haklıydı. Bu daha uygundu bu iş için. Niye Hz. Ali kafirlerin peşinden yürüdü? Kafir diyorsunuz onlara. İktidara sahip oldu fakat tembelli kimseler gibi oturdu ve mücadeleler gibi ayağa kalkmadı. Neydi? Kendisine üstünlük alametleri olmadan rağmen kendisine mani oldu. Savaş ve hakka destek ve insanları çağırmak için niye ayağa kalkmadı? Kavmin en akıcı değil miydi? Kelamda ruh üfler onlar. Kendi belagati ve hüsnü beyan ile ve dinleyiciler için etkileyici etkiyle insanları kendi etrafında toplamak kendisi için bir saat belki de daha az bir zamanın işiydi. Bir Deccal'ın etrafında toplandılar. Allah'ın arslanının durumu bambaşka olmalıydı. Çok büyük şey yapan, Allah'ın yardım ettiği, Rabbul Alemin'in sevgili birisiydi. Sonra hayret vericidir ki kendisi yalnız mübayilerden olmakla kalmayıp, yalnız biat etmekle kalmayıp, her namaz şeyhen yani Ebu Bakir ve Hazreti Ömer'in arkasında namaz kıldı. Ve hiçbir zaman tehellüf yapmadı. Şikayet edenler gibi onlardan yüz çevirmedi. Bütün istişarelere katıldı ve onların iddiasını doğruladı ve bütün himmet ve bütün gücüyle onlara yardım etti. Ve hiç asla geri durmadı. Onun için düşünün ve söyleyin. Siz sitem görmüş olan ve kafirlerin durumu böyle mi olur? Sonra bakın ki yalanı bilmesine rağmen Hz. Ali kaziblere yalancı tabi oldu. Hz. Ali konusunda diyor ki Hz. Ali bilmiyor muydu ki kadir ve güçlü zata tevekkül edenler bir saniye için dahi kötü yola düşmezler. Doğrula için ateşe verirlerse de helak edilirlerse de ve paramparça edilirseler de yine de yüz çevirmezler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam açmıştır ki Hz. Ali asla daha önceki halifelere muhalif olmadı. Aksine onlara biat etti. Sonra Hz. Ali hakkında söylediğiniz sözler Hz. Ebu Bakir'e biat etmedi. Bu Hz. Ali'nin durumunu, makamını düşürüyor çoğaltacağına.
derecesini. Hulefai Selase konusunda Hazreti Ali'nin düşüncesi neydi? Kendisinden önce 3 halife geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat edince Arap'ın birçok kabilesi mürted oldular. Dinden döndüler. Medine'de dahi münafıklar ortaya çıktılar. Ve Benu Hanife ve Yemama'nın birçok insanı Müslüman kazabıyla birleştiler. Banu Asad kabilesi ve Tay ve diğer birçok kimse Tuleyha Asadi'nin etrafında toplandılar. O dahi Müslüman gibi peygamberlik iddia ettiydi. Musibet çok çoğaldı ve durum kötüleşti. Böyle bir durumda Hazreti Ebu Bakır Hazreti Usama'nın ordusunu gönderdi. Kendisinin yanında biz az insanlar kendisine kaldı ve istediler ki Medine'ye saldırmak için plan yaptılar münafıklar. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır Siddik Medine'ye giren değişik yollarda Medine'nin etrafında bekçilikler görevlendirdi. Onlar kendi askerleriyle orada bekçilik yaparlardı geceleyin. Onların gözetleri arasında Hazreti Ali bin Abi Talib, Zübeyir bin Al-Amam, Kara bin Abdullah, Sa'd bin Abi Vakas, Abdurrahman bin Avf ve Abdullah bin Mesud idiler. Hazreti Ali o zaman dahi ordunun bir kısmı görevlendirildiydi korumak için. Resulullah'ın vefatının genel haberi yayıldı. Arap'ın birçok kabilesi mürted oldular ve zekat vermeyeceğiz dediler. Hz. Ebu Bakır Siddik onlarla savaşmak için savaşma irade etti. Urve'nin rivayeti vardır. Hz. Ebu Bakır muhacir ve insanları alarak Medine'den çıktı. Necid'in yerine geldiği zaman yüksek yere bir su ya gitti ve onlar oradan kaçtılar Bedeviler çocuklarıyla birlikte. Asıl şudur ki bir tarafta Müslüman, diğer taraftan mürset değil, zekat dahi vermeyeceğiz diyorlardı. Onun için savaş yaptı. Bu değil ki dinden çıkma yüzünden onlara ceza verdi. Hayır. Kaçtılar. Hazreti Ebu Bakır insanlar arz ettiler. Geri gidelim. Medine kadınlara ve çocukların yanına ve orduyu başka birisine amir tutun. İnsanların ısrarı üzerine Hazreti Halid bin Velid'e amir görevlendirdi. Ve onlara dedi ki eğer Müslüman olurlarsa ve zekat verirlerse aranızdan kim gelirse beyate girirlerse ve zekat verirlerse geri gelmek isteyen gelebilir. Ondan sonra kendisi Medine'ye geri döndü. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh beyan eder. Tarihten ispat edilmiştir. Hazreti Ömer kendi hilafet zamanında bazı yolculuklar için Hazreti Ali'yi amir olarak görevlendirdi. Tarih-i Taberi'de yazılıdır. Casr olayı zamanında Müslümanlarla ve İranlılar arasında orada olduydu. Hazreti Ömer istişareden sonra irade etti ki kendisi İslami orduyla birlikte İran'ın sınırına gidecek. Kendisinin arkasında Hazreti Ali Medine'nin valisi olarak görevlendirdi. Hazreti Müslim beyan eder. İlk ve büyük yenilgi Müslümanların Casr yenilgisiydi. İranlılara mukabil Müslümanların büyük ordusu vardı. İranlılar orada beklediler Müslümanları. İslami ilerleyerek onlara saldırdılar ve çok ilerlediler. Fakat bu İranlı kumandanın planı idi. Bir yandan bir asker göndererek onları ele geçirdi ve Müslümanlara tekrar saldırdı. Müslümanlar geri geldiler fakat baktılar ki Casr üzerinde düşman vardır. Başka tarafa gittiler ki orada düşman saldırıya geçti ve Müslümanların büyük bir kısmı nehire atladılar ve helak oldular. Müslümanların zararı o kadar fazlaydı ki Medine'ye kadar oraya sarsıldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine'dekileri topladı ve dedi ki Medine ve İran arasında bir engel baki kalmadı. Medine çıplaktır.
ve düşman birkaç güne buraya kadar gidilecek. Onun için ben kendim kumandan olarak gitmek istiyorum. Diğer insanlar bunu kabul ettiler. Fakat Hazreti Ali dedi ki eğer siz şehit olursanız Müslümanlar münteşir olacaklardır ve onlar yayılacaklar. Onun için başka birisini göndermemiz lazım. Bu nedenle Hazreti Ömer, Hazreti Sa'd Romalılarda meşgul idi Suriye'de. Siz ne kadar asker gönderebilirsen gönder. Şu anda Medine çıplak kalmıştır. Eğer düşman hemen biz ona geri engel olmazsak Medine'ye iyi ele geçirecekler. Hazreti Ali çok büyük istişarede bulundu. Hazreti Osman kendisine sordu bir defa ülkede bu yaramazlığın sebebi ve nasıl onu kaldırabileceğiz? Hazreti Ali ihlas ile ve hürriyetle attı ki bugünkü sizin amellerinizin itidalsızlığının neticesidir. Dedi ki ben amellerde aynı sıfatları göz önünde bulundurdum. Hazreti Ömer onları gözetliyordu. Sonra ben bilmiyorum ki niye o kadar huzursuzluk var. Hazreti Ali dedi ki doğru, fakat Hazreti Ömer hepsini kendi eline tuttuydu. Ve o kadar tabiat sert idi ki Arap'ın en sert devesi dahi bağırıyordu. Fakat siz çok yumuşaksınız siz. Sizin ameller bundan istifade ederek kendi isteğini ne göre amel ediyorlar ve sizin haberiniz dahi olmuyor. Halk zannediyor ki ameller hilafetin emirlerine takip ediyorlar. Aynı şekilde bütün itidalsızlığın hedefi siz oluyorsunuz. Mısırlılar Hazreti Osman'ın evine sardılar. O kadar şiddetlendiler ki evden dahi yemekten dahi mahrum ettiler. Hazreti Ali öğrendi. Saranlara gitti ve dedi ki siz sarıldınız. İslamiyet ve insanlığa da aykırıdır. Kafirler de Müslümanlara esir tutuyorlar. Onlara yemek yine veriyorlar. Bu ne size zarar vermiştir Hazreti Osman? O kadar sert davranıyorsunuz. Hazreti Ali'ne aldırış etmediler ve kolaylık vereceğini reddettiler. Hazreti Ali kendi amamesini düşürdü ve geri gitti. Hazreti Osman'ın evini sardılar, suyunu kestiler. Bunun üzerine Hazreti Ali üstten baktı. Hazreti Osman dedi ki sizde Ali var mı? Dediler ki yok. Sa'd var mı? Dediler ki yok. Sessiz kaldı. Ondan sonra Hazreti Osman dedi ki aranızda birisi var mı? Ali'ye desin ki bize su versin. Hazreti Ali haber aldı. Su bidonu gönderdi 3 tane. Fakat Hazreti Osman'ine gidemiyordu. İsyancılar yüzünden. İzin vermiyorlardı. Banu Haşim ve Banu Umayya'nın birçok kölesi yaralandılar. Fakat sonunda su Hazreti Osman'ın evine ulaştı. Hazreti Ali öğrendi. Hazreti Ali Osman'ı öldürmek istiyorlar. Kendi oğulları İmam Hasan ve İmam Hüseyin'e dedi ki kılıçlarınızı alarak gidin ve Hazreti Osman'ın kapısında durun. Ve asla bir isyancı kendisine ulaşmasın. Bunu görerek isyancılar ok atmaya başladılar. Bununla Hazreti Hasan ve Muhammed bin Talha yaralandılar. Bu arada Muhammed bin Ebu Bakır iki oğulla birlikte bir Ansari'nin evinden gizli bir şekilde Hazreti Osman'ın evine atladı ve kendisini şehit etti. Bu haber Hazreti Ali'ye ulaştı, baktı gelerek. Hazreti Osman gerçekten şehit olmuştur. Oğullarına sordu. Siz burada bekçilik yapmanıza rağmen niye Osman şehit oldu? Hazreti Hasan'a tokat attı ve Hazreti Hüseyin'in göğsüne bir el vurdu. Ve Talha ve Ubeydullah bin Zübeyir'i azarladı ve köfkeli bir şekilde evine geri döndü. Şeddad bin Avs beyan eder. Yom-u Dar günü Hazreti Osman'ın muhasarası şiddetlendi.
Hazreti Osman'ı esir alarak şehit ettiler hunharca. Hazreti Osman baktı ve dedi ki ey Allah'ın kulları, Ravi diyor ki ben baktım ki Hazreti Ali kendi evinden dışarı çıkıyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amamesi başındadır ve kendi kılıcı vardır elinde. Onun önünde muhacir ve ensarların Hazreti Hasan ve Hazreti Abdullah bin Ömer dahi vardı. İsyancılara saldırarak oradan onları uzaklaştırdı. Bunlar Hazreti Osman'ın evine girdiler ve Hazreti Ali arz etti. Ey Emirül Müminin, size selam olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dinini yüceli, kuvvetlendi. Ne zaman ki beraber alarak savaş yaptı. Ben bakıyorum ki bunlar sizi mutlaka öldürecekler. Siz bize izin verin ki bunlarla savaşalım. Bunun üzerine Hazreti Osman dedi ki Allah'ı hak bilen ve kabul eden ki benim hakkım var üzerinde. Ben Allah adına diyorum ki benim için başkasının zerre kadar kanını akıtmasın ve benim için kendi kanını da akıtmasın. Hazreti Ali tekrar aynısını sordu. Ricada bulundu. Bunun üzerine Hazreti Osman aynı cevap verdi. Ravi diyor ki ben Hazreti Ali Hazreti Osman'ın evinden çıkarken gördü. Diyordu ki ey Allah sen biliyorsun. Biz bütün çabalarımızı sarf ettik. Sonra Cami-i Nebevi'ye girdi. Namaz vakti vardı. İnsanlar dediler ki Ebu Hasan ilerle ve insanlara imam ol. Hazreti Ali dedi ki ben size imam olamam. İmam mahsurdur. Sınır ben tek başıma namaz kılacağım. Sonra tek başına namaz kılarak geri döndü. Hazreti Ali'nin oğlu geldi ve dedi ki ey benim babam, Allah adına yemin ediyorum muhalifle Hazreti Osman'ın evine saldırdılar. Hazreti Ali dedi ki inna lillahi ve inna ilahi raciun. Allah adına yemin ediyorum onu öldürecekler. İnsanlar Hazreti Ali'ye sordular. Hazreti Osman nerede olacak? Şehadetten sonra. Dedi ki Allah adına yemin ediyorum cennet olacak. Sordular ki bunlar nerede olacak? Öldürenler. Ey Ebu Hasan. Hazreti Ali dedi ki Allah adına yemin ediyorum ki ateş içinde olacaklar. 3 defa söyledi bunu. İsyancılar Medine'ye sardılar. Medine'yi. Bunun zikrini yaparken Hazreti Müslim radıyallahu anh şöyle diyor. Mısır ahalisi Hazreti Ali'nin yanına gittiler. O zaman Medine dışında bir kumandanlık yapıyordu. Kendisine gelerek arz ettiler. Hazreti Osman radıyallahu anh'u hilafete layık değil. Biz onu ayırmak için geldik. Umarız ki siz ondan sonra siz bunu kabul edeceksiniz. Onu sözünü diyerek Hazreti Ali münafıkların sözünü dinleyerek din hamiyetiyle kendi mertebesinin hakkıydı. Onlara reddetti ve sert davrandı onlara karşı ve dedi ki bütün iyi insanlar biliyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gaybi haber olarak Zul Marva ve Zul Huşub bunların bulunduğu yer oradaki askerlerden bahsederek onlara lanet okumuştur. Allah siz geri gidin azap versin. Onlar dediler ki tamam biz geri gideceğiz. Bunu söyleyerek geri gittiler. Hazreti Osman'ın şehadeti ve ondan sonra Hazreti Ali'nin hilafet beyatinin zikri şöyledir. Daha önce dahi beyan etmiş bulunuyorum. Her neyse daha detaylı olarak beyan ettim. Burada özet olarak söyleyeceğim. Hazreti Osman şehit olduğu zaman bütün insanlar Hazreti Ali'ye koşarak geldiler. Sahabeler ve diğer insanlar dahi vardı. Diyorlardı ki Ali Emirül Muminin'dir. Kendi evine geldiler ve dediler ki size biat ediyoruz. Kendi elinizi uzatın. Çünkü buna en fazla ehilsizsiniz. Bunun üzerine Hazreti Ali dedi ki bu sizin göreviniz değil. Bu Ashab-ı Bedir'in görevidir. Her kimin hakkında Ashab-ı Bedir razı olurlarsa
halife o olacak. Bunun üzerine hepsi Hazreti Ali'nin hizmetine geldiler. Ve arz ettiler ki biz başka birisini sizden daha fazla haklı görmüyoruz. Elinizi uzatın ki size biat edelim. Kendisi dedi ki Talha ve Zübeyir nerededirler? İlk olarak Talha kendisine biat etti. Sonra Hazreti Sa'd kendi eli üzerinde biat etti. Hazreti Ali bunu gördü. Camiye geldi. Minbere çıktı. Hazreti Talha ilk insan idi. Hazreti Ali biat etti. Ondan sonra Hazreti Zübeyir biat etti. Sonra diğer ashablar biat ettiler. Hazreti Müslim oldu radıyallahu anh. Hazreti Osman'ın şehadetin sonraki olaylardan bahsetti. Orada şunu dahi beyan etti. Hazreti Osman şehit edilince müfsidler Beytül Mal'ı yağmaladılar. Ve ilan ettiler ki her kim karşı çıkarsa öldürülecek. İnsanların toplanmasına izin verilmiyordu. Toplanamıyorlardı. Bugünlerde sokağa çıkma yasağı olduğu gibi Medine'yi sarmışlardı. Ve hiç kimsenin dışarı çıkmasına izin verilmiyordu. Sokağa çıkma yasağı gibi bir durum idi. Hazreti Ali'ni sevdiğini onlar iddia ediyorlardı. Ona dahi mani oldular. Medine'de çok yağma yaptılar. Durum böyleyken kalp katılığının öyle gösterdiler ki Hazreti Osman gibi mukaddes bir insanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini çok met etmiştir. Onu öldürdükten sonra bırakmadılar ve naaşı 3 günün nefin edilmesine dahi izin vermediler. Sonunda birkaç ashab geceleyin gizli bir şekilde kendisini defin ettiler. Hazreti Osman ile birlikte bazı köleler dahi şehit ettiler. Onlara dahi defin olmasına izin vermediler ve köpeklerin önüne attılar. Bu muamele yaptıktan sonra müfsidler Medine'deki insanlara bir muhalefetleri yoktu. Onlara izin verdiler. Ve ashablar oradan kaçmaya başladılar. 5 gün aynı durumda geçti. Medine'nin bir valisi yoktu. Müfsid bu çaba sarf ediyorlardı ki birisini halife seçsin ve onu istediği gibi kullansınlar. Fakat ashablardan birisi kabul etmedi ki Osman'ı öldüren onların halifesi olsun. Hazreti Ali ve Talha ve Zübeyir'in yanına gittiler sırayla ve onlar halife olmak için dediler fakat onlar inkar ettiler. Müslümanlar onlar varken başkasını halife kabul etmiyorlardı. Müfsidler dahi cebir kullandılar. Zor kullandılar. Zannettiler ki eğer birisi halife olmazsa bütün alem-i İslami bizim aleyhimizde bir tufan kopacak. İlan ettiler ki eğer 2 günde bir halife yapılırsa iyi. Yoksa biz Ali, Talha ve Zübeyir bütün büyükleri, insanları öldüreceğiz. Bunun üzerine Medineliler tehlike duydular. Hazreti Osman'ı öldürenler bizim ve bizim çocuklarımıza, kadınlarımıza ne yapmayacaklardır. Hazreti Ali'nin yanına gittiler ve halife olmak için söylediler. Fakat o inkar etti. Dedi ki ben halife olursam bütün insanlar diyecekler ki Osman'ı ben öldürttüm. Ve ben bu yükü taşıyamam. Talha ve Zübeyir de aynı şeyi söylediler ve ashablar halife olmak için kendilerine söylendiği zaman inkar ettiler. Sonunda tekrar Hazreti Ali'nin yanına gittiler ve ne olursa olsun siz bu yükü taşıyınız. Sonunda dedi ki bu şartla bu yükü taşıyorum. Bütün insanlar camide toplansınlar ve beni kabul etsinler. İnsanlar toplandılar ve kabul ettiler. Ancak daha sonra inkar ettiler. Hazreti Osman'ı öldürenlere ceza vermedikçe başkasının halife olacağına kabul etmeyeceğiz. Sonra dediler ki dışarıdaki kimselerin fikri sormadıkça birisi halife olmamalı. Fakat bunların sayısı çok az idi. Aynı şekilde Hazreti Ali halife olmayı kabul etti. Ancak netice oldu. Hatta alem-i İslam söylemeye başladı ki Ali Osman'ı öldürtmüştür. Hazreti Ali'nin bütün iyiliklerini eğer göz ardı edilirse
Bence böyle tehlikeli bir durumda hilafeti kabul etmesi dahi öyle bir cesaret idi ki çok methedilmeye değer idi. Kendi onurunu, kendi zatının İslamiyetine mukabil asla aldırış etmedi. O kadar büyük yük taşıdı. Hz. Musleh Maud Hz. Osman'ın şehadetinin olayından başka bir yerde zikrederek şöyle diyor. Bir iki gün yağma yapıldı. Fakat coşku biraz azaldığı zaman isyancılar kendi sonuçlarını düşündüler. Korktular ki şimdi ne olacak? Bazı kimseler Hz. Muaviye büyük bir zat kimsedir. Bunu mutlaka ölç alacağız ve Suriye giderek muhabereler yaptılar ki Hz. Osman şehit oldu. Ve hiç kimse onun öcünü almıyor. Bazı kimseler Mekke ve Hz. Zübeyir ve Hz. Ayşe ile birleştiler ve dediler ki ne kadar zulümdür. İslam'ın halifesi katledilsin ve Müslümanlar sessiz kalsınlar. Bazı kimseler Ali'nin yanına gittiler ve dediler ki şu anda musibet zamanıdır. İslami hükümetin bozulma tehlikesi var. Siz biat edin ki insanların korkusu gitsin ve barış olsun. Medine'de olan eshaplar kabul ettiler. O zaman bu uygundur. Siz bu yükü taşıyınız. Bu sevap olacak bu iş. Her taraftan mecbur edilince birkaç defa inkar ettikten sonra mecburen bu görevi aldı ve biat aldı. Şüphe yoktur ki Hz. Ali'nin bu görev işi hikmete tabiydi. Eğer o zaman biat almasaydı İslamiyet daha fazla zarar görebilirdi. Ali bin Muaviye'nin savaşı ile olan zarardan daha fazla zarar görecekti. Hz. Musleh Maud diyor ki unutmamamız lazım. Hz. Talha ve Hz. Zübeyir hakkında deniliyor ki onlar Hz. Ali'ne biat ettiler. Biatini bozdular. Bu kırdılar. Bu doğru değil. O kadar kolay biat etmediler. Musleh Maud detaylarını beyan ediyor. Bir biati kırarak Ayşe'nin evine gittiler. Ya onun aleyhinde savaş yaptılar. Bunun hakkında yazıyor Hz. Musleh Maud. Bu yanlış bir örnektir ve tarihi bilmeyişi neticesindedir bu. Tarih muttafiktir. Şahittir. Hz. Talha ve Hz. Zübeyir Hz. Ali'ye biat ettiler. O tevvi değildi, ceber ile biat alındıydı. Muhammed ve Talha iki raviden. Taberi'de rivayet vardır. Hz. Osman şehit olunca insanlar istişare ederek karar verdiler. Hemen birisini halife yapalım ki barış olsun. Fesad yok olsun. Sonunda Hz. Ali'nin yanına gittiler ve arz ettiler. Siz bizden biat alın. Hz. Ali dedi ki eğer siz biat etmek istiyorsanız daima bana tabi olmalısınız. Eğer bunu kabul ediyorsanız ben sizin biatinizi almak için razıyım. Yoksa başka birisini halife seçin. Ben ona daima tabi olacağım. Ve ona itaat edeceğim. Halife olana sizden daha fazla. Dediler ki size itaat etmeyi kabul ediyoruz. Hazreti Ali dedi ki o zaman düşünün. İstişare edin kendi aranızda. İstişareyle karar verdiler. Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir Hazreti Ali'ye biat ederlerse bütün insanlar biat edecekler. Yoksa Hazreti Ali'ye biat etmedilerse o ana kadar tam olarak barış olamaz. Bunun üzerine hakim bir cabala ve birkaç insanla birlikte Hazreti Zübeyir'in ve Malik Aştar birkaç insanla birlikte Hazreti Talha'nın yanına gönderildi. Onlar kılıç çekerek onları biat amade ettiler. Onların önünde kılıç çıkardılar ve dediler ki Ali biat edin yoksa hemen sizi öldüreceğiz burada. Mecbur olarak onlar razı oldular ve geri geldiler. Ertesi gün Hazreti Ali minbere çıktı ve dedi ki ey insanlar dün siz bana bir mesaj verdiniz ve ben dedim ki siz düşünün. Düşündünüz mü? Dünkü sözüm üzerinde misiniz? Eğer kabul ediyorsanız bilin. Tam olarak kamil olarak bana itaat etmelisiniz.
tekrar Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir'e gittiler ve zorla onları getirdiler. Rivayette açık yazılıdır. Hazreti Talha'nın yanına gittikleri zaman biat için söyledileri zaman cevap verdi ki innema ubayyu barkarhan, ben mecburen biat ediyorum, isteyerek biat etmiyorum. Aynı şekilde Hazreti Zübeyir'in yanına gittiler ve biat için söylediler. O da aynı cevap verdiler. İnnema ubayyu karhan, ben mecburen biat ediyorum. Mecbur ederek biat ettiriyorsunuz. Ben isteyerek biat etmiyorum. Bunun üzerine Abdurrahman bin Cumbud kendi babasından rivayet eder. Hazreti Osman'ın öldürülmesinden sonra Aşır Talha'nın yanına gitti ve biat için söyledi. O dedi ki bana mühlet verin. Ben görmek istiyorum ki insanlar ne karar veriyorlar. Fakat o bırakmadı. Yetullahu tallan anifa cabehi, onu zorla sürükleyerek getirdi. Çekerek. Hazreti Müslim diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sahabesi Hazreti Talha o zaman bir ihtilaf yüzünden Hazreti Ali'ye mukabil kalktı ve sonra düşündü ki ben hatadayım. Savaş meydanından gitti. Bu olay burada başlıyor. Hazreti Talha mukabele için geldi ve biat etmedi. Fakat bunun detaylarını dahi beyan ediyor. Mukabele için geldi, biat etti mecburen, sonra mukabele dahi yaptı yahut yaptırıldı. Savaş bulduğu zaman ihtilaf oldu, sonra savaş dahi oldu. Ancak sözü anladığı zaman meydan sahasından bırakıp gitti. Hazreti Ali doğrudur. Bu konuda Hazreti Müslim diyor ki evine geri gidiyordu. Vahşi bir insan Hazreti Ali'nin ordusundan sayılıyordu. Yolda kendisini öldürdü. Sonra Hazreti Ali'ye geldi ve dedi ki size müjde veriyorum. Sizin düşmanınız Talha benim elimle öldürülmüştür. Hazreti Ali dedi ki ben sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tarafından cehennemi müjdeliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben ondan duyduydum. Talha'yı bir cehennemlik birisi öldürecek. Sonra başka bu olayı beyan ederek Hazreti Müslim beyan eder. Hatim beyan etmiştir. Sal bin Macza bana zikretti. Cemal günü ben Hazreti Talha'nın yanından geçtim. Can çekişiyor bu. Yaraladı. O zaman can çekişiyordu. Bana sordu ki hangi taifedensin? Ben dedim ki Hazreti Amirul Muminin Ali'nin cemaatindenim. Dedi ki kendi elini uzat ki ben senin üzerinde biat edeyim. Benim elim üzerinde Ali'ye biat etti ve sonra Allah'a canını verdi. Ben gelerek Hazreti Ali'ye bütün olayı arz ettim. Kendisi dedi ki Allahu Ekber. Allah'ın Resulü'nün sözü doğru çıktı. Allah-u Teala aynısını sevdi. Ki Teala benim biatim yapmadan cennete girmesin. Aşire-i mübeşşereden idi. Önce mecburi biat idi. Sonra ölümden önce kamil şerh-i sadr ile biat etti. İyilik vardı tabiatında. Saadet vardı. Allah-u Teala ya cennete götürme sözü dahi vardı. Allah-u Teala istemedi. Böyle bir sonuç olsun ki hilafetin biatinden çıksın. Ve o zaman fırsat buldu ve hilafete biat etti. Bu olay daha bu olayla devam ediyor. İnşallah gelecekte beyan edeceğim. Bugün tekrar El Cezayir için ve Ahmediler için ve Pakistan'daki Ahmediler için duanızı istiyorum. Allah-u Teala onları korusun. El Cezayir'de dahi durum sertleşiyor. Orada dahi bir avukat var. Resmi. Sık sık duruşmalar açıyor Ahmediler aleyhinde. Pakistan'da dahi aynı şekilde zorluklar çıkarılıyor. Allah-u Teala bütün bunlara zorluklar çıkaranlar yahut muhalif edenleri ibret vesilesi yapsın. Ve Ahmedilerin durumu düzeltsin.
sertlikten geçiyorlar. Onlar için kolaylık yaratsın Allah-u Teala. Ancak bununla birlikte şunu da söyleyeceğim. Pakistan'daki Ahmedilere özellikle dualara ne kadar dikkat gerekiyorsa o kadar dikkat yoktur sizde. Onun için daha eskisinden daha fazla ve çok daha fazla dualara yönelin. Allah-u Teala bize çabuk bu zorluklardan çıkarsın ve kolaylık yaratsın ve gerçek İslam'ın mesajını biz hür bir şekilde Pakistan'da dahi ve dünyanın her köşesine götürenler olalım. Namazlardan sonra ben cenaze gayipleri kıldıracağım. Birinci cenaze Doktor Tahir Ahmet Rabbahan cenazesidir. Şehidin oğluydu. Sabık Amir Nawab Şah'ın amiriydi. 4 Aralık günü vefat etti. 60 yaşında. Kalp krizi geçirerek vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Doktor idi resmi. 1995 senesinde ilk kalp krizi geçirdi. Mithi'ye de yaptı ki Vakfe Cedid'in gözetimi altında Al-Mehdi hastanede dahi görev yapabilsin. Göz mutahassısıydı. Al-Mahdi hastanesinde insanlara ameliyat yapıyordu. Göz ameliyatı. Tatil günü Mahdi hastanesine gelirdi. Durmadan tıp kamplarına katılırdı ve bütün gün ameliyat yapardı bazen. Tarparkar'da yabancılar dahi kendisini çok seviyordu. Herkes tarafından sevilen bir zat idi. Kalp ameliyatı geçirdi. Son günlerde 2-3 defa ziyet gördü. Fakat görevine devam etti. Tarparkar'da Mithi'de 15 sene insanlara hizmet etti. Çok fakirleri seven, misafirperver bir zat idi. Hilafet ve nizam-ı cemaate çok saygı gösteren birisiydi. Allah-u Teala'nın lütfuyla gençliğinde vasiyet nizamına katıldı. Her çandaya katılırdı. Allah-u Teala merhume mağfiret eylesin. Derecelerini yükseltsin. Ve çocuklarına dahi onun iyiliklerini göre amel etmeyi nasip eylesin. İkinci cenaze Habibullah Mazhar İbn Çodri Allah Tahan oğlu Habibullah Mazhar Esir-i Rah-ı Mevla idi. 24 Ekim günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Babası Hazreti Halifatul Mesih Sani 2. halife radıyallahu anh'ın Ali üzerinde biat ederek Ahmedi olduğuydu. Çodri Bey Habibullah Mazhar Bey devlet görevlerinde değişik yerlerde görev yaptı ve müdür olarak bir şube müdürüydü. Emekliye ayrıldı. Cemaat hizmetleri 50 seneden daha fazladır. Kaid Meclis'ten başlayarak Zaim Ansarullah ve değişik cemaat görevlileri, Sadr Cemaat vesaire gibi hizmetlerde bulundu. Tevhine Risalet 995 ölüm cezası var. İlk olarak bunun aleyhinde açıldı. Çodri Habibullah aleyhinde 29 Ekim 1995 senesinde Şahdara'da yazıldı. Bu bakımdan tarihsel ilk Ahmediydi ki bu yasaya göre Esir-i Rah-ı Mevla kalarak zorluklarından geçti. Session Court kendisini bıraktı fakat High Court Justice Abdülmecid Tevhine Risalet'in kendisini tekrar yakaladı. Ve ne olabilirdi muhalifler? Geniş bir şekilde çaba sarf ettiler. İngilizce ve Urduca'da broşürler dağıttılar ve kötü kelimeler kullandılar kendisi aleyhinde. Her neyse Çodri Hamidullah çok cesaretle bu şekilde Allah-u Teala'nın rızasına bağlı kalarak esir kaldı. Ve sonunda Allah-u Teala öyle bir
durum yarattı ki birkaç içinde hür kaldı, serbest kaldı. Teheccüdü bırakmadı, namazı hiç kaçırmadı. Son güne kadar namaza bağlı kalmalarına nasihat etti çocuklarına. Çok aciz, hilafeti seven birisiydi. Hutbeleri kendisi dinlerdi. Çocuk ev halisini toplayarak, bütün işlerini bırakarak burada oturarak hutbe dinleyiniz diyordu ve herkese dinletiyordu hutbe. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musa'ydı ve %9 vasiyet ettiydi. 9. Bıraktığı Rukiye 5 çocuk ve bir kız vardır. Bir çocuk Hasib Ahmet Murabbi'dir. Fazıl Ömer Foundation'da görev yapmaktadır. Allah-u Teala merhume mağfiret eylesin. Onun evladına dahi iyiliklerini devam ettirmeyi nasip eylesin. Bundan sonraki cenaze Beşiruddin Ahmet'in cenazesidir. 30 Kasım günü 86 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Hindistan'ın Firozpur şehrinde doğdu. Doktor Halifa Takiyuddin'in oğluydu. Hazret Dr. Halifa Reşiduddin'in torunuydu. Dr. Halifa Reşiduddin Hazret Umme Nasir'ın Halifetul Mesih Sani'nin ilk zevcesi idi. Onun babasıydı. Hazret Halifa Reşiduddin hakkında Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mal özveri konusunda çok methetmiştir kendisini. Neyse bunun neslinden idi kendisi. Cemaat görevlerine dahi katılırdı. Gayri Ahmedileri çağırarak tebliğ yapardı evine. 1998 seninde İsviçre'ye gitti. Orada değişik yerlerde kalıyordu. Sonra İsveç'e gitti. 1989 senesinde kalp krizi geçirdi. İyileşti. Sonra görevlere katıldı. Tebliğ sekreteri idi. Her sene celseye gelirdi İngiltere. Karısıyla çocuklarıyla birlikte. Bıraktığı karısı dışında 3 kız ve 2 oğul bırakmıştır. Karısı bir İngiliz idi. İhlas sahibi bir Ahmedi idi. Çok hayalı elbise giyen ve dine bağlı. Çok sade bir hayat geçiren bir bayandır. Din bilgisine sahip olmak zevkindedir. Amel etmeye dahi çalışıyor. Çaba sarf ediyor. Allah-u Teala onun imanını kuvvetlendirsin. Ve onun evladına dahi onun iyiliklerini devam ettirmeyi nasip eylesin. Allah-u Teala merhume merhamet ve mağfiret eylesin. Bundan sonraki cenaze muhtereme Emine Ahmet'in cenazesidir. Rafidin Ahmet, Halife Rafidin Ahmet'in kızı idi. Karısı idi. O 19 Ekim günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Guyana ile alakası vardı. 1940 senesinde doğdu. Guyana'nın meşhur bir Müslüman ailede Londra'da öğrenciyken Ahmediye cemaatine katıldı. Ondan sonra R.D. Ahmed ile evlendi. Dr. Halifa Takiyuddin'in oğluydu. Hazret Halifa Reşiduddin'in neslinden idi. Merhume bir misafirperver bir insan, bir bayan idi. Namaza bağlıydı. Daima namazlara bakardı. Hasta olmasına rağmen teheccüdü kaçırmazdı. Kur'an-ı Kerim'i tilavet yapardı her gün. Hasta olmasına rağmen her sene celseye katılırdı İngiltere'de. Dualara kuvvetli imanı vardı. Hilafet ile vefa alakası vardı. Daima benimle görüşürse özellikle acizane bir şekilde görüşürdü ve dua için söylerdi. Allah-u Teala hep ona da mağfiret eylesin ve onun evladını dahi cemaate bağlı tutsun. Kuvvetli alaka kurmayı nasip eylesin onlara. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.